Ama bu yakak elledi. Çolan bacılar hırılar andıydı netiliye kötüldüler. Ondan bu can çakçı bütün sir şarı sabırdadı. Belde terbiyeki sakabı sirgerkelle. Ondan nomno büyüğü günge 14 kihini kihigeriydi. Ey kültün gün birini göre ot. Min adım Alexey Simeonov. Dorabalırım anna büyüğü beri bititten kılgastık. Андой дуга коронавирусынан тыңа бит бүгемәге хөллөктәгәр хата төттөрүтүн сетәрән һәр. Тас дойдуттан келбит командировкадан әбетер омук җоннар келлектәренә онны пункт временной изоляции җәбит. Дой дуга үнәр не диле бенни ди нигиттән мустар бәхес күнүгә дире камнаһын мунан калларын туран үлене диләтен токтоттулар. Онтон бүгенгәттән җокускай корат онны ол эргин аз өлмәгә һиннәрттән ураты бары аралҗытар сыннатар минигастика хатар кафелар оннагыр чаһына уяннар кытта лип курдук катанылар. Алло, здравствуйте, ваш заказ доставлен. Бир улахан болгомта кыржагастарга тоголанна. Того детергери сахар бит кени түргенлик кебреде. Продукт заказ сатып, барто чугай багыбалар. Маны хаҗелерден тәбәт кыржагастарга ким очогына Илия так болар иден ийти өскү. Орто уна алы Нурбан Куранага кухар ерен саран балагын яга түбесте. Онон индис налогуттан урата атын түһәнери болжоган алты уадыктыра. Күн бүгін үгіз бәдән тәрілтелер жиғоларын үлелілгі көстілер. Интернеті туғанайчылар видеосер бігінен кәпсетелері әл бәбіт. Онтон үчіталылар дистанционны өйрағы табылалылар, өрінәчілер сағасқысын ялан кәнне интернет көмөтінен өрін еқтіра. Оты бары айманы хайджалар қайдақ алты хәтті олақ үйелер балылар, оны қайдақ үйелеті біттен. Маны холустарга бүгімай геме кытанақты контролланар. Обсерваторға Россия атын қоратыттан келбет үш күту үләхеттері сыталылар. Муниципалитеттарға лоқта бағылықтар сире еппетіне сүгәлілер. Сақасырын арға бағығар уот сетімін өрімінін үләті көсті орғияр. Өрімін кемігер бүлі ерген ұлыстарға сарсырдаттан кейхәңе дері уоту ара-аралылар. Кулун тутар жөгөгө ия бу кемиңе саңа төрөбүт кулунчук кааман тойтохуяр. Быйыл күхүмбүт каарын түһөрөн барандар даабыт болон сылгыга ыырахан кыстыга ханера. Онтон сылгыгыттан жакканалар серкас жиэллер. Росгвардия терилибите төт сыла. Бирәде кәһәтчү күлүгән урулунталарбын. Ону оннук жонутары омоннар самба приемын тутталлары бит. Жара туттан көтөрөрө. Улы брат. Үлөхамытын байын суперместер. Андой дуга коронавирусынан тыңа бит бүгемәге хөллөктәгәр хата төттөрүтүн сетәрән һәр төгүрүк сукка бу каражай кара ыс булыт курдук сабабаттыр. Биле улу оюнска улу куданса айнетигар орто дейди олгон отура жалкы битигер дылы бу беле хөктү да сурууга куданса жонун сергетин өрүһәри үс лаган бүгемәк бары ылынар. Билиң икән гына дойду салталары мен хеленне чеген сылдарын тугар ара сөрүттә кардыгының ороллар онуга ис куту сүрү камсаппакка бир өй сана бебеге өйө бүл бу сыстыгана сәбир гехта тинисин бир симелетиге ден эрак турак сана кырпак дасага кехте сокта бир тамагын ногар сымара таа жөлө үттүр дилләр сырдык сана сондук тугу багарар кыен сөт. Бұ неделі сәрдәстері дәтігер Владимир Путин Россиялық тақтырғар үңірі тағарда ол күрдік коронавирус сірге дойдығы олақанның өрі тұрбұтынан, онына олыс түргенлік тәне ерінен бүтін ан дойды экономиката оғыстар бұдын санатта. Россия білінгеті жаңтарған үтін боқсор әрі-әрі салғыннан білдер бәкке бәрілерге рүкі айттар бат. Манан сібәстен кейдер обеті чәген чәбжік тоқтағырда күнді боларын үчуаттан сударыстыва ағабағылыға конституция олары тұғылары келлерер норуат бүттін коластағанын күнін көрергетті. Мантыңа Владимир Путин коронавирусынан сетімнен күлін тұтар 30 күнттен мұсыстар 5 күндігердері қамнаға онынан қалыларан тұран үләне делетін тоқтаторгетті. Арай олығы қатшер олығы егер балығалар, аптекалар, мағығынлар, үп қартшер кейіргер сығынна бағынлар, транспорт терілтелері, итенна бұлаз бару органлары үләліяқтыра. Оны ағын туық бар социалыны төлі бүлі чәпчетіні бері сыл аңарғыр дері ұхан береға, екапыталынлықта джекергеттер үнер иттен әбі үсі үстата бесті түгінші ұлықтыра. Бұ төлі бүлі үстерге дері сағыстағы ұлықтырға анықтыра. Предлагаю предусмотреть каникулы как по потребительским, так и ипотечным кредитам. О чем идет речь? Если человек попал в сложную жизненную ситуацию, а именно его месячный доход резко сократился более чем на 30%, у него должно быть право временно приостановить обслуживание своего долга и пролонгировать его. Наша важнейшая задача, обращаюсь сейчас ко всем работодателям,
обеспечить стабильность на рынке труда, не допустить всплеска безработицы. Государство окажет бизнесу содействие в решении этой задачи. Анысағы сәрегер қайдақ бітей. Тоқ бар, күз күх барта коронавирус сөлігінің қаптатыға тұғыланарда білігін дағаны борақта бош көрдігер. Олар құрдық бұд. Үрге қарайтар бат бір солақ бұд жәбердік тұттан, онынам анна біз баққа бас бұққа жақы бәтчем олару. Түхі дөйтіе сер болын, үлі тұтығандар обалығыру нұқаманы қадері тоқтыта бұд, қарыстанар маска кәтер бетін бұқатын ұмны бап бұд. Дені оты салғылата бұд, аны тұран бұла сөт түттен ұлынылы бұд, анал мерелері санаттаққа ас өл мағығынларыттан ұраты бары арал жытар, сыньятар, менігәстігі атар кафелар оннағыр чағаны ұйанлар күтті леп күрдіқ. Қатанылар. Білі көрі сылджан істібеатаға бол бұттар мері қатардылдықтыра. Автобустар сасы дағыс жастан кейі беске дері бірді жас арыттаған сылжықтыра. Онтон түгірік суққаға жүгірісті балы үрттіріп бүттер оғылырғар анан жүгірінай ұғыянлар тәрелдіқтыра. Жа онна ұрағырды сұйу соту тегін біз баққа барықтақ. Бір ұлақан болғымта кіржағастарға тұғыланна. Тоғы детер үйірі сағыр бұд кейіне түргенікке біретер. Қолы бұра Москваға сорыма соламыд үкке кейіттен білдестері ағуынағы ғығарсыл жара атына әтті өні састаға. Манан сеттерін Илдархан Айсен Николаев Жокускайға онына ол әрген олар 6-15-тәріттен аға састақтарға үйірі қапта ердері жейлергер олар ұқтақтарын анал ұяғар сұруйда. Оның ағын кенлерге карантин кәмігер онына бүттіғаны төттіңші сумала бір-біремелі ақкөмен оңырығы жағайбыда. Тұстақ үйі кәрді қайу е туалан 11-тіңші кіржағасқа шөттіргар қатшылыра келді. Маныға жәлеріттен тәйіббет кіржағастарға кім өтчоғына үлі атақ болар әйден үйті өзгір. Бастатан тұран сасаны өліхеттер көметірек болалар. Жона ұрута соқ кіржағастары кейінлер қарақтарындалығар тұталар, үлләспеттерін барытын ағалан берелдер, дұрубияларын, кәтейілдер, жәлерін қомиялар. Ол күрдік жоқызғайға сасаңын өліхеттер әтті үз сүрбекке адырысқа кәрі есіл жан күхімнілі ақтық көрі өқтірі. Онтан атын күммат араңа қайда жағанары дедіққа жәкінлерге үлілерін ұтары ұнар амарақ майғыла жон әмей ағайағы соқтар. Бұ волонтердар болалар. Үті өзіна қамсағына түрікуді бары әрі білігін қас қамсанылыра тоқтағарда тұғалақ болла. Ол әрі волонтердар вирус тарғаматын дейін сәрәққа жиға келбәттер. Кірдіғастар үләспіттерін 1 метрі тәйтші ұран кәбейділер. Бұл тұғынан көлігім Павел Никифоров. Білінгі кемгі волонтердар 6-10 сағастыртын үйе әуіні қыыммат кәлері барары ұғырғатар жоңы ұлыған туғалақтыр. Түліпеніңі тұттылар малға, асқа, әмкі, томқа, сақасылан, оны мағы ғынтан атылыған әтілдебіт адырысқы тірерден берілдір. Ол әнеттен ағам сағастақи ағыз-ағыз 100-2-4-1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 -
улыхтырынса полихин эбэхэтнэйте грэчэлэйн ариэннэр тухталла бисэллэр он этэллэр. Бэхэгэ устар бэлэхпэд волонтёрдэргэтта джуэрэлэхэн сакаахат олруста. Бастан утал ухтоғ бурудуғ семағы хынгэр сылджан суарат, үйт, ежэгэ атласты бэд. Ол кэнна джабиэн сиэгалурор Миладора Атакаваға тейді бэд, кэнэ мақталула атта. Значит, местные продукты, которые вы просили. Продукты заказатым, барзочугай, бахыбалары. Эти уехатели в Нью-Йорке были не только на нереальной ячельбете у очарат ухата. Республикага балтраты хинче волонтеры лете кюстю органлорор. Аңарда скулун тутар 17 күнүттен волонтердер штаб тетерлигаттен 1 күнүгер 600 сакас кирде. Улустага хорохидага заявка гаях кирер органа маран бу волонтердер булана бүгүн маска тигитнен мэнолор бактар маска тигитнен жанга хегати дитнен мэ жарктанарында. Волонтер болар жанақсаны республикаға күнақсын әлбей тұрар. Уанағы ғыттан бейхонығыр дерес астақ дорубиетін тұрғы әтенге амарақ саналақ, көмелігір бағалақ, қая бағырар кейі добро ұру, әбетер оныыф, ұру ден сайқы кейден бәлетенен нады. Да, конечно, можно заказать. Вам доставочку куда? Онтын туяры Белолюбская ресторан лэхэте. Коронавирус кэлэгэттэн Джон Нарот ахы кейдбэт болла дейр. Ол оннугар түліпөннен эриэн эбэтэр интернет айгэтэгэр бар приложэнэ нүңгэ ахы сакаастахан элбэбэт. Оны адрэскэ дейрэ тэриэрдэй билэнгэ кутталы суақ кэмгэ эмэт успэр дэбэл, асу гуллар сумкэдэ дезинфекциялынан санитарнай норматы тухуллар.
доктор курьер дарит сумкалара. Ол сумканы дезинфекция ламбараман егер буманник то угавын пакета угамбараман уже дальше курьер дарит жаллар. Бияха заказ кирер харазу кендерге эрене тэвит. Очауна бияха 5-10 минуты егер манна уже бар болалар кенелер. Сакаха волонтердар болбакка курьердар денер улеттер жоккускайга кайт албыт кейхал жаллар. Улеттер бару куттала суғ болу бравлатын тутуаренеттен хаянда маскы кетен жонна адалах малын ахын адрыска калалар. Итенне ылгыт иен баран малларын антагыр ураллар. Сакаха оңорбут кейхал еллер. Алло, здравствуйте, ваш заказ доставлен. Маныха бэйбэйне тарисы бат чугахаба тухуттан сулуспыл хеттере 3 метре тэйен береллер. Здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо за доставочку. Пожалуйста. Берегите себя. Бутерьерди улетин төлөбүрүн барытын продукцияны оңоротчу терилте сүгер, онын сакаасыр кийини эбий Роскуакка тэппет. Мы начали работать по протоколу, мы оформили приказ, и сейчас все курьеры работают по дистанционной доставке, бесконтактной именно. В день у нас примерно 120 заказов плюс-минус. Кихи-кихиха чугахаба кратылыхыта бу бүгүнгү күнерде биле, онна аныг интернет көмөгү келле. Самый основной задача это именно удаленной, бесконтактной төлөбүр болар. Республика үрдүнөн бүгүн күнгө ахы, малы, бордуктаны, ер ууну, кайсыбаны табары тирердинен 500-тен такса терилте жарыгырар. Кенелер ганан предпринимательство аты эрген уна туризм министерси бете көрдөр бүтүлебит сүнүнөн туспа бурабыл оңорун сүбө берер. Павел Никифоров, Григорий Николаев, Сага телевидениеде. Кавитыры андыду экономикатын жалкытан эрар, хобдог балыхынья курус картына ордук хорто уанна алын урбан куранал кухар эрен саран балыхынья гатыбэстэ. Олен президент Владимир Путин эндыз налогуттан уратты атын түхэннэрэ болжоғын 6 ай уатарга жайда. Иккенен жоғыз терилтелерге страховой зностыра 31-тан 15-ке дере түхэрінген сордақтата, оны таханан үлета соқтарга пособия суммата, Тиінен олару алын кәмейттен намты соқтақ. Республикаға мемері ұлылына олқұрды келдарханы яғынан предпринимателерге бұ ұйылы біткеміне налогтара ағылы біт. Кредит төлөбүрін күнін жылын тардан беректара, әйтінің тәңі коммуналынай иін әрді төлеспекі қалбыттар, ұстараптамына баттар. Анатуран, унерне дилага этен харбитым курдук дойдурдунан үле күннере токтото. Оларын олого качер терилтелери тенне блаз бару органнара үлелилер. Этен эсерге элбэхки үлелир бөтөн кампаниялар терилтага келбекке желергер интернет сибэсетимин туханан быха үлели тураллар. Сихили Иван Яковлев материалгар. Келінгі сыларғы тұрды сіргер түрген интернет сетіме кейрен Джон Серге жеттен оларын үлелер күқтақ. Усалдан библиотекардырамия бүттіүн жеғы оларын үлелерге көстілер. Бұманның балығыне да болылар ағатшыларын ачапа бұлан ақтыр. Күнақсын білсе олар олар. Инстаграм страница, немею онна ватсап, немею онлайн викторина ғыталар. Онна тоқ бар кербет справканы барытын толар олар. Қазбекде библиотека беге әлбет ат полка сайтығар үлелі алыры бұд. Күн айы бұл банынық электронкаға сұрықтыр көрелер. Семені справка ден заявқалылыр әрге бұд. Оны бұл үппіт запроска ответет темірін бұл тоқпытын табыт справка бұдын. Ғырыны әрдеттен сәретер тұғыттан чүрапчылар әме кәмегер жаханан олар олар. Улус кенін жалтата сирай көрсен жаны күтті өлені тоқтатон, олық тоқтарғы документ арас көріңін электронной көріңінен берер болла. Күнге семейне справкаға бүгіннерге хүрбетші запрос кейрі әджер. Заявление оғынан оттолар справкаға примерна сүрбе отут заявка кейрі әджер оларға петтивет. Жеттен оларын интернет сетімінің өлілі әчіқсан әлбән сібәс мағу ғұрын сөп. Маныға үңінің орыр кампаниялар толыру күйіқтарынан өлілі олар олар. Оны күн ақсын балығынаны кәтен қарғыз тақсыр түгенігер тұта бұхарын хейқтары. Үгіз кейір ақтын оларын өлір болан күнгі тұхынчанан документар кейір. Маны сәрге интернеті туғанатшылар видеосер бейінен кәпсетелері әлбәбіт. Бұт үмігір сібәхі туғаны сүрбе бұрхен лаппыт. Келер 10 қонуққа өссе қасам әтігіл үрдөйден сабағалылылар. Ғырғы тұран жон сәрге интернет кеғын толары туғанан үләттейін күннәғі кығылғатын бәр түргені бұхарсар өмір өтер болла. Жіңе атын дойдуларға интернет сетімінің өләлейір жылыны бұхарсар соның бол батақ.
Лобра уля условия толлере балдана, лорье балдана, хаятарда не дополнительное соглашение усуллохта. Бо сундюна холбора улете уларибат, улелин месетете уларе на себе стан, хамнас отчегохта. Дойдубут президента Владимир Путин бүгінтен сағылан бір неделелер өрібіл күні білдірді. Оның бұ кем ұстата Джон Сергей Оннаманна Джарбай Бакка, жетігер бүген олар ұқтақ, отчығыры ұрын амтыр чіншілер. Иван Яковлев, Хана Семенова, Ольга Шепелева, Сахасире, күнтен күн. Эгін неделе түміктерін тағарар күнтен күн берені көрі ғыт, Антон Беревит, 2 сағар салғы COVID-19 ұры туынан сейлі ұрытықпыт бейіне мелгі болу. Берин салгыбын. Сахасыра дистанционна уэраққа көхерге бәлемненер. Джабу түгенге қанлық онлайн иманы табуларға билейіні бер әсілерге уэрақ бара тұрар. Аны тұран республика бұд кеңе бәрдеттен ұрағы құқыты олар ашыларға дистанционна уэрақ табылы ұды ден үйті өз күйір. Урдманның неманнан білден тұрар дұровиетер қашықта олары үйеретерге тұғыланара, онтан білігін аңдойды коронавирус ұтары оқсуға тұрдағына, үйернәшілері осқолаға кәлектәктерін тұғынан бопрос бұқатын дағыны көтіғілі бәді. Біліңі онлайн нема көмәтінен бері бастықы көстүйтін Елизавета Васильева. Айтал Яковлев исторический факультет преподавателя. Кенеха дистанционно неманан уйрети сонун болбадах. Анығы техниканы бағалабыт онлайн курстары дебенгіні күтар әдер преподаватель. Мудыл ден техникнені студжонларын аға кетір, параларын көтіп пәкке үтар. Уйренер программатын предметін, заданетін бартын олар кықтақ. Оны бұл тұх, ну, коронавирусын ғылтан қолыр бары дистанционно образование көстілет. Олаты болдағана ол үлелей тұрбыт схема қолығыр сүз білген үлелейір. Преподавателен аттығар 400 курс студиена сұнтартын түрікті ақ Туоле Семенов үлелі ұрыш, кене бұйыл үйерағын түміктүр. Туоле бөліғор старысты сатуру кемінен дипломын көміскәрі бір дүкіні қалтайды ұппад. Дойдула абатақ үрдіттен сылжан үйерінерін талбыд. Ке атчаты хим бір, апшағаларға. Мен дәревіне өр ғот ұқ өлейін, ролымы проблемата. Ғот барда бар, бәйіз апрелгелері барар өлейін, кейін хебәскі кейін таққылып бұнынна біл перзашиста барейін, кейін қайамуға деймін. Сонтарғы оту бұлан бұғытынан араран өрімінір болақтарына ұсалданға қата біліңгіде бары станция тегінетші өлелер. Оның психология институтын бастығы курсын ұстудена Эрик Антонов дойдудығар сұрдағы бөлігер олорын мұдыл системініңі сұрдақтары күннеде толырыр. Жене қойра құрдық. Дистанцияны өрінер қарауы әрдақ па болар. Преподаватель кепсирин тутан олорон истер үчүгейрэри билинги кемне дистанционно аниматтан ордук атын суол суох. Иннегинан программаттан калсымы канада. Осколларга дагыны быгымайгы манны ханылах жукускай корат оту түс нөмерде кыатын учуталлара саңа чеппери көрсөрү урок буланын улартылар арас үйрөк платформадан багалатылар. Биги багыс чыгылаттан уже дистанционный форматка көрүгө белемит. Тух бар цифровой образовательный ресурстары платформалар бардын үйрөттүбит. Үйрөнө да жабыт үйрөнүп таганы. Алын сүйөк кластарга ян Индекс учебник денсы парақалыбынан үйрети ордук барсар, үрдігі кластыры экзаменге білімнерге учи.ру тосқолыбыдан көжістіғ. Маны бардың ұшыталларға толыру білейіндерер, иниттен үйрағы сайынлары института кетақтен курус ұйдар. Үйраққа 6 тұхынша 300-тен тақсы кейі саяп қалырын ұйттылар. Олаған технологиялар, аңа технонималар хайды бұттарынан бейіні толыру бағаламыд. Бұ үйрақтан, үйрақ программатыдан қалы олық соқ болықтақ. Жеттен олыран білейіні сомсырға ғылықсын компьютер, ноутбук, планшет, курдық техника ерденері чақтшы. Итегінан әлбәғы ола ғылға барыта бар болбадық. Екатерина Сафонова жеғы олырыр үлелі әбет. Оторой-моторой түрт олағыттан үйе үйерін әтші. Жеға бір ноутбукты ақтар қайырды қық суық оғылар келімді делеттен бір ноутбуктыла көтелірігерді еллер. Оту бары айманы хеджалар қайдақ алты хетті олағы елер балар оны қайдақ үйерете біттен. Тәңе үйерек сағаланнағына білбәппен қайдақ Маныға ғылға техника тейбет түгенігер оскола ғаджы тулар сын сөбін туынан әтей көті ғолынне. Ол рәнқаз бірді ғылы қатшер жағы ұрақаттарда болсы. Дағыдан әттәққа күн бүгін жүкускай қораққа 4-6 тұғыншаттан тақсы өрін әтші олырыр. Онтон ағы сүстен тақсы өрін әтші куяр сетімегер қолбанар қыға суға білінне. Чуолан 500 сүрбе 4 оғығы компьютера суық. Жа ол ең қалғалақ төріп бүттерге болғымты ұрулара
Ордук. Елизавета Васильева, Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Ольга Шепелева, Джулсина Кентьев. Сахасыра күнтен күн. Өскөтүн үлелер кейгі ғылжыр түгенігер бөлінесіне лиғи толыттыра поликлиникаларға аны ойбад, жеттен олырон әме артырын сөп. Бұ қайда бұғылақтың толырыларын белігін социальна страховка Сақасерін афондатын кілгаз болжаққа үлелер кіға суық, онына е болуыны страховкалыр салана шәнлігін Сарғылана Корнилованы күтті. Кепсет әбет. Сарғылана Петровна, дұраба. Таз дойдыттан Сақасерге үріктенбек кейі екені дейлі бәйті бүтчім олырықта. Олық үйіттен дейті жылжықта, олын носы дүргітігі таққа балнесіне лист өлінер. Оны жетігер олырынара электронны көріңінен саяпқатын қайда күтірік. Таз дойдыттан кәлбіт жоңға ананан бұстақ кәмген балнесіне ұғыттыру бәләддеге ұңғылы бұта. Сайыцайлы стахавания фондатын сайтадығыр сайыбілене суялылар. Оны аяннабыт туғынан документы қаттысқа түйерін қолбы ұйыталылар. Ол күрдік социальны стахавания пондатын сайтатыгар кейін қараққа бірағылар сұрук бар падать заявление на выдачу ЛН в случае карантина. Ден оны баттан баран тақсыбыт саяпканы толыр олылар. Оннатон бістақымға үліға тақсыбаттарын туғынан документы аяннан кәлбет жоны күтті бірге олырор жоны мейліқтарын сөп әбет. Маны бұхарам беренгі. Караныса тағыттан кәлбеттері күтті бізге ғырачылар әме бұс схематтан балнешнайы ұлыға сайыбіленіне ғұриялылар. Бір туз кабинекі бүтін диалог тақтын барытын өлет келер яқтарын сөп. Балнешнайылы поликлиникаға тиер бұл күчілақ дұ әбетер бұға ұйтағытты? Поликлиника тиер надата суық. Сайтатын кәлбет сайыбіленелері бұға бұ полномочына медицинская тәдетіліға ұйтағыт. Бұстақ кәмбериядеген республика өдінен үз балыға электронны балнешіне лес берер. Бастықы нөмәддәғ поликлиника, үйіс нөмәддәғ қораттағы балыға, онына жақұскайдағы медицинскай центр. Антон, балнешіне қайдақты өлінірі? Балнешіне лес берілі бітін кәніне өле берәтші пособия нырғы, онына төлілгі документы ұттағына, бұнда документы тұтан баран бір өле күнінен ұстаты бастықы әтті күнін бұстақ кәме босқолым бұтын төлір. Антон Адыгыскі әтті күнін балнешіне лист сабылы бұтын кәнде төлінір. Әттіс календарына үйләттен басқылым өткініттен қойыта абаққа төлінір. Бір календарына күнігін аға үлігіне қатшытын тұтар. Оны түмікке күн бүгін қас кейі бұстақ мәңе өлі әбәтін туынан туығы дұғым оныллы. Бүгін күнге онлық данай бұт соқтар. Сарғылан Петровна, мақтана бұн. Мақтал. Ұлыстарға бұғы майғы мәкіт анақты контролынар манна ұлықтау бағылықтар сирей әппетіне сүгәлілер. Күн бүгін бары ұлысқа сұғалыш таптыр күні түйіні сұптыр үлелілер. Оның сәрға обсерватордары арайдылар сұрығыны аяны кәтейі олар-олар. Бұғатын үлі үгіз білуілуғығар қайда қамсанан әрелерін коллегам Александра Хабытчарова. Вера Ивановна көрүйтүгер кейлер Кыржағастарғы ғонларықтан тақсыбыт болан қанлық бағарар ұырыны ұяғысты ғылын алылар. Онтан кенеха 11 соғытық олырыр ағам састақ бар. Онуаха бүкіндерге социальны үләхет көрәрістер жонларғар ұлақан болғымтыны ұырар, әмі тому тексерер сәріқтәқ ұыры туғынан ехетіндер елері оңырыр. Сосу лейттер біт білдерін күрдік, Кыржағастары чоронға тоқтыңды келері көлірілілер, онан келер үлелері тоқтыға бат. Бүйін күнгі 229 чоронға тоқ Кыржағы бейгі көрін олыра бұд. Бұ өскәуіт бүйінгі майғыға қайдақ санитарынай өттімден бәлерін көрін еқтірі сөбәңін барыта бәрелінде. Онатон білуілуғығығар Кыржағастар бұдың күтті үліға көлігістегі контролға тұтанылыр бұдың дейін қанады. Бүліутегі төріппіт көліуіте стейті соқ қалбыт тулайы қоғылар кейіннері күн бүгін 31 етілі әтчілі қыманна фельдшер оғыдыр обетін тұрғын күннете кәттір сәріқтәк болу бары нормаларын тұтуған оғы жетігер ұрыны тарғаппат иннеттен үлі бұланнақтық барар. Группаға оғылыр бұд бәйлерге маскатиктерінер білген бары масканнан маскаларды ақтар, ұндықтарын кәті әжалылар, қолығыр білеген бұл хаскі кәм болан оғы тұмуылын дөйіп, әтілін дөйіп, оныттың бігеге білі біт, көрді біт тағаны ұлылы бұд білімінен біт әмтір бітінен қатшы емот оғылыр бұтын әмтей біт, оны көрі істе әжалды.
COVID-19 инфекция андой дунусуту йогыттан ыла ырыны сәретер харыстанар үлекүзге ыытылар, ол күрдік бұра Сантанина Дмитриева өрісіңор ұрақсыдар нехилектерге тиен олық доқтары күтті көрісті, салғынынан тарғанар сәрәқтіақ вирус туғынан бәседелері оңырды. Поликлиника аптан бұл температуралар ғын орнатын бұл түйінар орқана өлді бұта сібекеті білді біл өтірдар сөтелдер жондарға аналар туғынан аны оқылымна. Анан атсек, он мәкәлендер, он маңында специалмен билері біраз өбелдер, бір біраз бір сестер өбелдері сабу. Анализ заборыңын бартолына сразу болар. Бүлілуғығар үрдікі білімнеғ болу режима ұлықтынан тұрар, суғалыштап балығыңыны күннеті контролылыр. Үлі коллективтара бір дилен жон марла маскалары тиген ұлықты оқтырғы тарғаталылар. Аптека қандылы маска ұлық, бәбі сатан тікті бәппіл, олығы маңдатығы босқа берілі ұлыған мақталылар елі болар. Бәрін үшөлде қарыстарын жақтақы. Он Сергей Новосибирской кураттан сакаганан без тыгынча медицинской маска келере күйтүлдер, ол элбәкки тогоорухар сирдерге рүлелер специалисттарга, атыгыттарга, аяннан гер сопардарга ананыга. Итенне бу күннерге Россия кураттаргар, республика кинигер үйренер студионнары босхо жерлергер агалы терилинне барыта сүз биоган ытча жондой дутугар келле. Билигин да саяпка кире турар. Бүгінгі күнге ұлыспытығар үз обсерватор білем тұрар. Бастықы обсерватор бүлі қораққа үлетін күлін тұтар хүлбе күнттен сағалаты. Ол обсерваторға Россия атын қоратыттан кәлбіт үз тұту үләхеттері сыталылар, кенелер аналистарын жекускай қораққа проверкаға ұттылар. Кәлі бары қатшақтанна ұрақтан оларын үлелеғін дистанционна үйвері қонтонда атын коронавирус тарған ұтын боқсыр үле ұтылылар, оны оқа қаз бір дейбіт сәріқтіақ болу ердебілдерін тұтуған қарыстаныққа әпетіне сәқтік сығынлығыққа. Онтон опсай балығыңяны ұлан көрдіққа ұлыс үрдінен ұлыған долғую айманы бәлетенмәк. Александра Хабычарова, Саха Сире, Күнтен Күн. Антон Букемге Илдар Ханайсе Николаев Республикаға жаңғыры бүйінгі күннәға балығыңятын ехетнерді. Хочу сказать, что с сегодняшнего дня в аэропорту Якутск у нас уже ведется сплошное анкетирование всех прилетевших в Якутск извне республики. И эта практика будет также и в Мирном, и в Нерингре. До сего момента мы в первую очередь выявляли тех, кто прилетает к нам из-за границы. Вот. Но с сегодняшнего дня вот мы совместное решение оперативным штабом приняли, у нас будет вестись и уже ведется сплошное анкетирование всех, кто прилетает уже извне республики. Хочу сказать, что по сегодняшний день достаточно много наших граждан возвращается из-за границы. Вот только за сегодняшний день 55 жителей Якутии только сегодня на рейсах из Москвы, Санкт-Петербурга, Новосибирска прилетело к нам в Якутск из-за границы. Конечно же, эти наши граждане, мы не можем их оставить за границей. Вместе с тем, сразу же необходимо, чтобы они все самоизолировались в обязательном порядке. Часть из них, мы 5 человек сразу в обсерватор доставили прямо из аэропорта, но вот остальные 50 обязательно должны самоизолироваться. Неделетім күттерін тағыра күнттен күн беріне салғы бен. Уыз алдың ұлын бәрі 12 баяғантайын электерін ұлықты оқтырын чағына желері ететей сетімегер толыры қолбанан төгірік сұпқа сылас тұра джеға күсті олырылар. Ольга Шепелева салғыр. Мария Александр атлас автор сәсірдерді хүкта тоға қоттыр қалғаны намны омынан атақ тапсен оран сылас шай ихе күннағы түбіктерін бұланылар. Желергер ететей сетіме кейлен саналығын да тәп жәні олырылар. Қасырда оға оттары бескалтаға тұрбаққын. Күнгісті оттар әтебет ұрық, онына жа ол саба ағынын, оның үн кәтен. Оннағы дебететтен ола қанна да бар бат әтебет. Білігін аңын қатығын, онына оғылар көріңен баран нағылытшы күлейден, көрдерінен де кәлі яқыншы. Анты түйті олақ Татьяна Николаев сейфті распыт күйін саңа жемалағының дәрер үрілімітірі. Анты нәби кейін ететерсізімге қолбанан үйрілері өсі өксі әуді. Оның же аға бағылыға ұхыға тұртын басқылынан кетек қайысыдың кеңітер ұлақан сөргі ұлымыд. Кетек қайысы олақ бұтын түйбінің ол сүйлі бүді, көті бүді, өлі бүдіге. Мұнты бұд, әме ұлақан түйі күйіс болы бұлай. Жабы күрді бүгін бәрінді әлігін лақты ақтыра күнгі үсті ұхыға тұр түбіктері тоқтан, бары сөз бірген ететесі демегер қолбанан, өрі сылас жағы қыстабытарын үйері істеген.
Бүлене лақтағы жағалты 2014 жылдан сағылан аспыт сылға түмікті әді. Онан зандал сағы көрсе бұй еріні бар жанырын күтті үлестелер. Нәлі күбе бюджеті білдер, күрімтек, оныттың бары күйіз кеме болан ұлыс жағалтыта ғуп жықыға, оныттың бұл ПУМИДЕН программанан, оның әлініне ме бәлті қатшы қомыян мұт бары күйіз бітін түмен дейдерге бары тұғар. Әме манды көріне білбіт екіз баянтай нәхлеген жаны сәргеті кейін әтетер сетімге қолбамыттыра, жені оты толары қатшылдыла қоңырарға төхі күйінен болыр. Манныйға Анна Александровна корот квартиралардан туақтай тәғаға соғыс лобеллақ пінден сәмейдік өрер. Жылбаққанның абыранан олары бұл. Ұрық саға кейте нару оғын ұрттар, жетін сұлытар айданығы ғыдді бұл палдағында білеген бұл ететей кейден аллаға сыңдалан. Бастан бұл үлі 2014 сылаққа сағыланан 4G кейін ететер сетімге қолбамыды. Онтан күн бүгін бұл сәтті 10G әттенгінесті. Нәлекі 4,5 киловатт кімталақ 4 оқта қошылынай тігінетші үлілен, бұл жерлері сылағынан қатшиян тұрар. Бұл оқталы бұл кімталарын ұлағатындары бұтығар нәлек бюджеттен саңа оқатылы сұппыт, ұлыз бюджеттен бұл дизеліні ұлақан 105 киловаттақ станция атылағын бейқа біліқ тәтілер. Екіз баяғынтай нәлекер ететі едіме ұлысай ұғына 6,5 километр болар. Онтан бәрен нәлекін кенегер 4,2 километр ететі едіме болар. Онын бұл екі нәлек кейін ететер сетеміне қолбануыта ұлыз ұлағын жағын историетігер бір ұлаған қарды болар. Етені манны күлі атын нәлектерге қолабыр болан сайдыыны түстіға. Орғы Шыпылова, Владимир Капорин, Саха Сірі, Күнтен Күн. Саха Сірін арға бағығар ұлғат сетемін өрімен үлеті көсті өргер. Білігін бұңар бар ұлыстар ғасарсы дұттан кейінгі дері ұлты ұлар. Білен тұрар ұлыс кейінергер ұлғат станцияларын көмөтінен бөліқтірінен араран ұлты ағайықты ұчас бері тұралар. Онтан ұрақсыздар нәлектерге ұлықты ұқтыр күйтілі ұлты әрділәуіті кейі 5-6 часқы дері манағалар. Онтан ол кәмге мейлінегі ленскегі өліқмеға білу бәлі ұлыстарғар үлді күйрілі ұлғат сетімен ұларыды өрімен үлеті біз таласуқ ұтылар. Нұрбаттан Роман Савинов. Маннық ұлғат сетімегер өрімен үлеті қасса сақсың барар. Өрімен кәмегер ұлыз бар нәлектері 11 часы ұстата ұлғата соғылар олылар. Арай Нұрбақ ұратығар 10 октябрске нәлекі дизелінен үстілі чағынан бұйсаған ұлғат берілдер. Бұйылғы бұланға сүйіс 10 линияға үрбі ұпоролар яқты ақмары тағынан ұлыз сетімегі әтімлерге сүйінен бағына ұлар ері бұланнанар. Білігін бұйлаға Нұрбатағы рәз 5 бригадеті итеніне 1 бәдір әтті әқтірілді үдәр есілджар. Ото бу вола на би хилга гаста да на осмотрунгорот булиниа, а та гдје та ходор бу мас багана би ене хусон нах бу мас багана оно уете примерно хубе биесилди на оно хорохторун едде емегареллер хорохторун то биле мас кажи сорта тамо оние на биле осмотр дувут верху ојде осмотрунгорот оно горемут емегарбитерин холор уларте од оно бу холор федерални траса уларте одеут. Бұл манна ұрғаттар дақ болды, тау жеті қамен бұл пұроваттары түйір бәкпен. Ол ең бұл пұроваттары түйір бәккері манна бұл не маннан ұларды әдем бұл үйкі бағынан. Бұл сүйіс ұаннақ ұлақан дейіне бүлі федеральный трасса ұстын барар. Сорық серінен солы бұл әқсор. Бұл сіздерге бағынан оқтырын ұларытар қылы бат, онын сорық өттігер ұстықтар балылар, манығы үләхеттер ұат сетімен өйе тұқсан тұран ұларыталар. Құрайбыс ұларды әдеуіт федеральный трасса. Әрбет-әрбет әбет ұмандық ұларда ұсы ұларда ұттасында. Күнде ұрын-ұрын ұт, күнде 5 апыр ұқымы ұт. Маннық үрімен үлеті бәрт нарыла қарайры ұлу сүрдінен ұот ұлынан часы арақстар болан нәхелен неғада тәрілтелер дебілелергер қарғыстар өскөлілер. Өссін Нұрбақ ұратығар микрорайонынан тұйран ағаяқты час ұот берелілер болан жон ұот бар береметін баттаға жылатын хетерсер. Оттон деревінелерге қара сарсырдаттан кейі ағыс час кәдері әтергәділі бұлыргылы олар олар. Нәлектер бұл той дағаны күні бұға барар. Өссі бұл Нұрба ұлы ұғыр бейеқі үс час болы болы қол болылар. Әнді кетін бігі қаманды бігі өрімен кәмігер, ұлақан қымталағы дизел тұрғаралары болылар. Үшуғай бол әді. Әбәдер бігі ұлыс бұт, өркіп бұт, 200 сүрбә волталағы оппы кәдері болылар. Сұнтартын Нұрбаныңы бүлігі ағар ұлғат сетіме бәйетін қымтатын қазды бүк қоғарын тұттылылан тұрар. Бұ денеттіққа үшігай ұлғатынан сөз бұрыған қатшы қылды батманна 200 сүрбелек үрдік күйрілі әқірі ұлғат балығаннаны бұғарар қықтақ. Оларын Нұрбатағы рәсіліхеттері қық барынан төгірік сылыстата қазбейді жеге ұлғат бар боларын қатшыға тұстақ үләне ұйталдылар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха Сірі, Күнтен Күн.
Кубулгатта кулун тутар тибирен кухуран намно битер ухугачуга хатта кулун тутар жегай ия. Букемне күн саралганыттан бахыта сиер харга саңа төрәбит кулунчук каман тойты хояр. Саскычы барга ия биясыла агар угуттанар сотору сүйоғы муа кытаатан сүйрен телегасен туяқтарын тыхы битегириага. Оттон сылгыттар жақаналар, сирақачеллер, ханан дақара қалынға бәрт әбейтін юрбаға соғычы орданылла, таатталар дағана абырала соғыстығы бұғат үйенерелдер. Таатта сылгыттара тоғы долгиялар, оны жанны бұрмистеру Сихили Ариян береға. Сылгыхыт жүгер чырбойап жоқсығынтын чугас Аласка бар Димитрий Захаров базатыгары қамқа жанахар. Ені бейкерете өйдіхөр өрі қардарыта көмілігер сылгыхыт жон сонунларын күйе жа үлестелілер. Қақ аласы олы. Дамбыт бұрадым қандыра нарым ұппайла. Сылгығы жүбарарында дұ қаяты. Қайлы, тұғылым бұрад. Победа кооператив бу базатыгар сонун элбех сотору кеменен сылгыларын бечеттери сылжаллар. Манетенге үсэри хунуктагата тыгы кулунчук төрөн сылгыхыттар хэн дир сергекчей крашаннаммыттар. Ырактан кети сылжан толоңо быхамды биени огота атагар уюттар болатын кытта уталып пакка агалан кайбыттар. Тураттаганы үшө жылга аяк час булумман. Уже батыр булары. Частан дин урдум. Кадыр огар гыя үлөнгүлдөр дахана. Димитрий Эдер сылгыларын күйінгі қомуркәнеттен тұта әбей ағылықы келерін базы тағығар қыстап бұд. Бүкіндерге кіржағыз белағы өрін сылгылан ағыл бұд. Білген 11 үйері толуыңы жебегіне намаранер өрі кәрер ұрдарынан тарғаға сылжар. Сылгыға жылы күйінінен онына сағынан бағаралар. Бұл күйінбіт қарын түйерен баранар дабыт болан сылгыға ұрған қыстыға ғанераш. Оның сылгығыттар үксілері бұл қыра сылғыларын әбей халыққа күйінгіттен келдер біттері. Аны әбейтін сас, маннық, тибер онына тұғылырар, күғырар болағына қыстық өсі ғыран берер. Қамбалақтан, чешімақтан, чина сағылықтақтыр олып-олып бұты кәте әбіл. Анту ой шинасты кәдәрімі бұ әдер сұғылы бұты қайылын тұртықты ғылын. Толағыңы бағадылығы кей атамының жәніс бап. Бұта хайжаңылы бұты кәджағасты бұты мүрі әдіқ бұтыны. Тұл толағыңы бағылығы мен бүдеден кейден ұрғатта бағылы. Базы тұтуыта барда жып-жап олықтой қоңы хула, ғараға бәңнігі дейін теріне маңы, уаттарын күнтен ұлан сонуыны көпсені көтіп бәттер. Білігін самай долғыялыра сылғыларығыр әбей ағылы қонына от келейді. От назы де, монтаз. Бұлды көліқті. Бұл көліқті әзір ал. Бұл көпі ұлғылыр. Оны қаянлағаны түгірі көр докторына дұ, керіз бүшайына білдір докторинлері табылдыры бұл, бұл көрден көрім мәні. Ебіле ғамын үсті өрханы төрілдері ғағаны бұл көйде. Күйек таққыты ғағаны. Үрген ма, үлгі таққама. Күйегі қаппытыны өлі аза қоғаны бәп бұл. Оны түрі мере ұлықтырын әзі тойып тұр. Сола айы... Бұл үшінден бартын бұл. Жөгірдәк метрі бұл қар қағаңы тағырда қалыңын бәккейі бәлетейлер. Маннықка саңа түрі өбіт құлыншу қарғы неметчі түйен қалын бұл жанар құтталлағын әтелер. Оның мантан саз сылғығыттар атарғағыттан түспекке, кейін сірінен тілігіге өрдерін кәтір маныр үгері түбікке түйелер. Сазы етенге күстан таққан күйіп тіндіңіне, онтуды Білеген реклама атақты бұл қанеттен бері бет түміктер жағығар керек біт. Әй күнтен күн бері түміктер жағығын көрегін. Сылығығыр омон үліхеттірі обшесі бәрәдіген аранатшылағыңға дәлбіт әбәреттігі бұлуға соқуынай соқтық саны үлдесіл жыны контролағыңға онына датын көріңе. 200 жүрдіңтін тақсатта бәрі-бәркі үттілар. Собыр, алмаз ден, бөліқ, әттан аркелеттен тақса наркотикі болан тұрар. Авиация салата байына біргенен 114-ті көтті, тәрілті қарабылыр салата аранатшыға үлбіт әбектергер 300 жүрбағыз бұры еңору тақсытын көмчіләді. Бұл ұлыспаны барытын Росгвардия үйінің үрттегенер. Тұстақ тәрілті құлын тұтар жүрбәтті күнігер тәрілеуіті 4 сұла болла. Бұл көмегер тоқ үлі бар бұтын көлер материалға.
Груша Ильджириен изолентанын эрилден абрахтаныр дери эттэхин бэйбэйні утарлахачы бұгытнан оңыстын эрчилдей бұ аммон үлетін күннеғы лоғы. Спорт салатығыр Россия Федерациядан тулқадайбат соқуынын күз оғы түнен араңатчылыр эрдбергтерін бәлемнен елері кытанық. Аңардас нормаға репетиргіна күз оғы түнен тардыны кытчабыта уанағыз болуқтақ. Онтон бұ кехе норманын тағанан барар кықтағы бет. Эбейтін қанық эрчилдей көріңе барын кепсен берді. Он упражнениялар балар. Алтон отжимания, эми все как положено, все. То выпрыгивание один бар, а? Он поднос на груди, он на пресс, бар талтон. Амон исқоғаны отряд мобильный особого назначения денталтан тақсар. Кенелер сүрінден культурной масыбай тірәхенгі уапсасыбы бірәдігін көрюінен бөлейілдер. Ол инеттен оқсуғу, араз бұғылан боллағына ұтарылағырғы бәлемінер. Білген мен бұрабылыны бірәдігі кәхәтші күлігін ұрылын толырмын. Оны онлық жон ұтары омонлар самбы приемын тұтталдары бет. Жара тұтта көддірі. Олы бұрай. Уапсастыбаға құттал су ғабадан тұғырыланыр омон әтірәдін қамандыры Светослав Татаринов. Кені қанны қайынсқаға үлі барарын бұғаран берді. Үлімет қамнас бұттен өпсай бәрәдік арамачылыр кәлен ананар бұл. Оның өвестен табу бәйәбіл қырдық үлімет қамнас бұт қартысқалар бұстен де абалар. Орбалын ачылар тұтар. Бұл ұрса тұрыниктарын қытта бұл ұлағынатын күнәуі өйрек қартысқалар балылар, оннатын бұл рейдаларға күттағын рып ақыраналар, ақыт ақыраналар күттатын. Рейдерлерге омоннар тұстақ салғын алынан көтін республика ғайы бұғырын мұннығыр тиектерін сөп. Онны қолобыра бұл инспектордерін күтті саны садағы бір беркеділдер, документы көрілдер. Онны күлінен жыңыр Росгвардия ехінен көңілі онны лицензияны берір кейін жарықтанар. Қас ұлыс қуарадақсын тұстақ үліхетті әқтір. 2019 сылты мүгінен республикаға 9-9 документнақ салақ кехі бары бәлетенмет. Онны сейпіға саны қарайы, үлджа сылджығыны көрі, көңілдіғ болуыны бір беркелігін өтімен әлбәқ үлі бар. Бо итлы бит бербек көтүмөгүнөн уопсая саанил жагылжы карайы туттуу барабатын кехендер 6-5 515 ке административный ответственность тартылдылар. Бу жонтон быстак кемге 9-6 бекке саасадак булжанна. Комайо кехин аспыт сылга сага сиригер сааны туттууга агуун 6 колубуна жылы терилди бите. 5 кехи сормас оллануда. Онтон бұл Росгвардия бейдемісімінің тағанын қарабылыр салалтатын үліхеттірі. Республикаға 6-тығынша кәріңі әбейегі араңатшылығылыр. Суыққақсын 6-анағыз бірігәді сударысывы тәрілттілерін жені, оту, араз мағығынлары көрігі тұрынар. Онына сигнализация камера қараға көмегі бар. Қаз бірді әбейгі бірді қырани тұрбат, мейхі қолбыра анығы хетімінен интернетінен телефон түгінен сотовай сөйәсі тіменен бартынан қарабылдағын көрелері бұд, объекті рақтарттан. 2019 сылдағы бей 6-9 бұрыю әрейді бұд, объекті бұдан қарабылдығы жән оны 4-2-2 бұған кейіне отделі полиция тұттарды бұд. Росгвардияғаны собырден күйіз оқ тұстақ тәрілтеті әме бар. Кенелер аспыт сылғы 7-9 спес операцион орбыттыра. 112 санағы рас калибрдағы батуруыны сәттен ғар кейдеттен тақсыл яғыннағы наркотикі тұппыттыра. Оның бұ түйір сылан келі соқ үлілен келбіт Росгвардия өреспублика олығыр күттала соқ болуыны қатшер, ұлақан суалталақ салалтта. Павел Никифоров, Григорий Николаев, Семен Семенов, Күнттен күн. Албанаттақ аға көліні қолыбұр болар олығын үйес астықары қалыры дерін солталақ үлі. Күн бүгін манна қарауча астық бөхөлік, нехелік, орион, қорат барата тұрынан бүтін дөйдірдінен қамсағын барар. Жаманны көйіп ондатығыр мүнелуп үп қарчы төхі болар. Сақасыргер республикат ағы фонда оны ағын ұлыстар бейлері тұспа түмен, икі тақтағы историетігер бұқатын нақты қалбыт оттақ сәрей оны үргөйді қиыты ғынан сибиденелері чөкөтер, үйеретер тұтар оңырар. Бәтірәнері честер күн бүгін қиы фонда түгір негеленіне түхі күтті ғанарар. Коллегам Екатерина Мосова. Ием ағатар. Крем Шапкин, Накентий Ильич, бірге түрәбіт бұратын күтті, олады бірге кергенттен түрде болынлар ағадайды ғойырды кеткілттіра.
Хвенеростеру самнарцевит кундижанугар Ольга Семенова мельджетюгрюер. Эхете линге фронга аттамата тайдара бирлинге тие кыргызбыттарам. Онтон Ольга кергенин агата танкистер бригадилерин командалабыта. Кыи фондатыгар онон истюрагаттен кытыста. Бу маннык бачин барын өкөлөнеттен көлөнага тиерден өйдөбүлдере үйрететек тустакпыт болады. Үтү өдөбүлдери өлбөрдүбөт тугугар билигин кыйы фондатыгар 12 миллион 300 тыгынчыттан такса үп мүнюлунда. Илдархан Айсе Николаев бир бастыгынан өйөн тус бейте 100 тыгынчаны киллерен турар. Ону ийле хабанылан Иделе Колбок Федерациятын салтата тус сыйлаан көмөтүн укта. Бу Жокуска курат фондатыгар, онно билеги курдук бу кыйы парката тутулдахиддер, онно туттар гитигер диен аналда. Онон ити кулубура мээстетигер эмие көрөн целевой хоустук эмегикте кахап. Норвот күйе, күмүл күйе диен санааттан чурапчыга туура туттар кии суогун кереде. Уапсай үп соргутун артиллерист Гаврил Партидиаканов уонна күйсөттүнөн көрүлүү туунан кинени устарга туттуактара. Күн бүгүн 400-тен такса тыгынча сол кобой качу комулунна үстелтеттен уонна чаганы жоннор эми биртеленерилер. Серийбит ветераннары оголору асиеттере эми берилдерин туунан Сери едене тумнубатах сере диен суах. Аммалар тыгынча 716-та мюргун олаттарын атар биттарам. Онон кыйы фондатыгар терилтелер биби күнне камнастарын ыгданыреллер. 2 миллион 600 тыгынча кереңе харчы кирде. Онтон баллагана сери битерайнергер, киндер обдабаларгар, тыл битерайнергер, онда сери оғаларгар диен өдөмүнек баляқтары белемни хиджабыд. Кыйы фондатыгар кибит харчы келер 5 ылга аттарылды. Ты хочешь мунью ламбарана ардас бухсалынан бюппет, того дети хаюлеты альбях полла, бахолу бара ты памятник тараган, памятник тары тутуга бары, айбетер ремонт нур боллахтарна, и ты памятник тартула сквердры норолдор. Оны тағынан өйдөбүнүк кенегелері бешәттектерем, көрдүр иббир этеректер үлелері кенгеғам. Албан атты үлгелері мене таастан күтулуға сәрі шақшытам деринлік өрділлеғам. Ким Домнулубат, Тухта Умнулубат, онан Албанатах Алкөлөнени үйетитиге, бу кыйы фондатыгар мунюлубут үпхарчы улахан түхи болуға. Онан Казбирдибет, бейтин туз кылаатын киллерере жоғын солталақ онна тоғастоқ. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Анна Семенова, Илья Лыткин, Чурапчы Амма Чекускай. Отуттан тақса сыллағата амбы мәндігетігер же от абына-табына көстер болағына білігін тосту атын қартығына. Нәйлене күнтіне білден, нәйлекке білігін 500 жаке кейіттіптен олық сүйді. Олық тоқтар бейлерін кіқтарынан олығы күттәттенге қардыылар жүккердәқтер нәйлекке олық тоқ көгіләне үйір программа көметінен сайынғы ұу сетімін таттарбыттар. Бәйелек деті сүз бірген кенететіге. Колбамут. Мендигелер тугунан тынан олоролорун аммандан бири деле актарбит сейли кепсилдер. Быйылгы сыл мендигелерге чөл олох сылынан билдирилен араас кайыс халак тарэхиннер спортивный секциялары үлелерин сагалабыттар. Фаппыт ана үлага кийдектер. Онна оздоровительный туризм жага көрүнгү агылык тапбыт. Бу быйылгыттан бокса 80 агылында Майтай, уныки боксин, Майтай федерациятын президенти Алексей Юрьевич барып тең тренер манна келен үлелей камды кылдыр. Нейлекке түмсүйлер төлбелер үлелере инники көнгө сылжар. Кенелер көмөлөрүнөн нейлекке араас кайыс халак көмө акциялар тарилеллер. Кенелерге аналогтук жаалта сылын айы анал күрөгү тарийен харчынан премиялары алыктур. Адан кайыс канарыты тухаммыт үлебиден камсам үлебиден камнас бутан хагалабыппыт. Отан механа бер кугана хоктук хагалатып тимит окурдук төмсүйлөр онна төлбөлөр иккердилергер сылынайы бу олоктагы администрация бут рейтинговый күрөк тентерер. Нехили кочулуна эгер 2-нче 15 жылга Лухан реконструкция өтө бар бутын кенне олоктоктор сүз бергени кинетити системигер холбананнар үөрүүлөрө үгүз. Был весь сезон, мы только интервьюли туровод, и не на нол кюрте мет, хочу на бум мощна кюрен, был уаллера вартен, сюзбрехан, колбатовод.
Нигилик сорохыла олох жаха коммунальна хайстба частная государственная партнерство ден программа тагар кыттаннар. Бейлере турбаларына темирдерин атылаханнар кини титиси мигер холбаммуттар. Имена ханны кылгы келлер даны сварши келле таханнар, олор ойлар таханнар тыстывары көмөлөһөн, тутан хабан, оттон күскөмө болбуттары. Холбара биһе тонну тыгынчаны хомуй бупут вопсая бастан. Быйылгы сылга мендигилер саңа сонун проекттары алокка киллерге, үөрөк билие гетинде баяллар үлө арас хайс хатын сайыннараллар. Лилия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха Сире, Күнтен Күн. Манан берени түмүктүбүн келер неделге сака көдөрөтнөр кампанияга сакалытылла сонундар таксыбаттар онтон күндүк өрөшүлөр бер. Бу кемге ырагайындыктан туптуна сатан дем эте элбакый сылдыр сыргер сылдыман. Чеген чептик болон кырчакадир.